Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Rohingya Mojlise Cura gurufot asó de báiyain, ar tamam Rohingya báiyain ókkol, murubbi ókkol, juwan ókkol, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja óilde 16 tarík, 11 mac, 2024. Toi onorar muúntu kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Toi ekkán óilde hoilá sátor mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zobinor mazé búka bagór dhoilla de asé, zaga bozaga gúrafira gorédde, yiánor ekkán baiththá gorí bídiyo. Toi arekkán óilde ziyán niki galla hailla Arkan Rohingya Salvation Armyr ekkán ziyán niki war news laráir de asé ekkán hóbor Twitteror mazé tuillé de yían kessú maincóttu gom no lage de yíanor tofsir. Toi tin nomboror mazé VOA zibá niki Facebookor uggúa channel, íbar ekkán hóbor onorar muúntu loiyóre házir óiyum. Te ebar de asé baiththá gorí zeddúr fari eddúr onorar muúntu de asé buzáibolla de hoibolla kucíc goijjúm. Toi zune bicí buzó de báiyain ókkol asó, onora fori saiba. Toi hoilá nomboror mazé óilde yiántu de asé ekkán bídiyo 22 sekend. Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba endilla zaga bozagar mazé 13 tarík óite dóri aziya 16 tarík foijjonto zaga bozagat gúrafira ye gorér. Búk laiggé de Mog háibolla. Dusára nomboror mazé zaga bozagar mazé Mog zalem, Mog bagire tuwai tuwaiyóre marer. Ekkán. Te ar dusára nomboror mazé ziyán niki galla hailla Arkan Rohingya Salvation Armyr Twitteror mazé military ekkán hóbor lekílle, ar ARSAr armyr military accountor mazé. Toi yíanor mazé onora beggúne fúinno, ítarar torfóttu zendilla gorí tuillé, endilla gorí de asé añí Rohingya koumor de asé social mediar mazé zeddúr fari eddúr buzái di. Toi hoiyé de ki, foóila mazé, 13 taríkor din foóila mukabalar mazé 27 zon moijjé, dusára mukabalar mazé 44 zon moijjé, 44 zon gáil óiye. Tesára mukabala 15 taríkor din zibá óiye galla hailla, íbar gán aijjó detail no aiyé, detail incálla uri aibó endilla hoiyé. Hár zendilla óibo hóbor. Toi yíanor mazé kessú maincóttu de asé becá becí ferecani ói giyé goi. Kiyólla edún Mog moijjé de hétolla. Toi ar de asé yíano buzá zadde ítarattu Mog moille bicí ocánti. Ar musúlmane hoiyé de hétolla buli Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba asóli musúlman, asóli mujahed Rohingya koumor. Toi ítarar torfóttu hoiyé de yían biccác no lage de, duwá maincé social mediar mazé gella hailla dui zagar mazé sual goijjé. Ekkán de asé ek zagar mazé añí ziyán hóbor buzái diyí yíanor mazé sual goijjé. Endilla areggúa báiye hóbor buzái diyé de éçe íbare sual goijjé. Hondilla hoi sual goijjé de, hoó de Arkan Rohingya Salvation Army ye zedún maribó marok. Hóboror mazé leikké deri. Íinor bídiyo fotó nuaille íin añára biccác nogorí, éilla bokuwas hóbor íin hoó de éçe nuainnó. Toi hoiyé de honnó honnó manúic? Ek nomboror mazé óilde zibá Hobis Kobir, onora sinó. Hobis Faisal hoiddé, Hobis Kobir no, Hobis Faisal. Zibá Fundu Farangor. Fundu Farangor hoódde Busidongor athtá báingor eriya. Hobis Faisal. Dui nomboror mazé areggúa Dong Yong Song Zo ki óiyere Bangali boinné de eriya. Te endilla eggúa Sonaulla. Itará duwá maincé sóbut tuaiyé dui zagar mazé, ek zagat añár hóboror mazé añí hoiyí de zagat añár kilip dóriyóre hoiyí tuaiyé, sóbut ódde dokument, noóite hoóde endilla hóbor leká ín nuainnó, añára biccác nogorí. En hoiyé. Toi dusára nomboror mazé Faisal hoóde íba areggúa báiye hóbor yíanoré báñgi diyé, ítaré yó etek goijjé. Hoódde iín sóbut fottór no táile ar social mediat no duñrais. Te ebar manúic únor hákikot tuailam. Te endilla gurufór mazé bout murubbi ókkol asé, furana furana katel ókkol siné de. Endilla añárar mojilise cúrar mazé yó de asé, bura bura de asé, murubbi ókkol asé, ítarattú de asé, ítarar hákikot ókkol tuailam. Endilla duwá maincé de asé, ARSAr bídiyo de fotó sára, ARSA musúlman ókkole leikké de hóbor ínoré biccác nogoré, Mog bagiye leikké de ínoré biccác goré. Toi itarár de asé keén de, yián de asé fusár loilam. Toi uggúar nam zibá Sonaullah hoirá, Bangladecór mazé Dong Yong Song Zo ki zeilla niki hawayattú hawaré, hawar zatoré gom nolage dé, moyur bonibólla moyuror fóir hawar gún áriyoré gaar mazé gólai dil. Endilla gorí uggúa Bangali boinné dé Sonaullah buli hoó. Te onora eddur detail nohoóir. Te manúic íbar asól hákikot óiye dé ki, zettór niki zero point maredde ottór mazé íbar nizor zubane boyan lamaiyé dé, abas moré uggúa murubbiye fúnaiyé. Zero point maredde ottór mazé íba Fóira Bazaror eçé hattú gil, ARSA-r fous ókkol loiyóre. Zodi ARSA dáiyoré zero point ottú gilé ítara untú dóribolla. Toi ARSA-re de asé zero point maraibólla Bangladecót ziín ziín lage íin loi ARSA-r gunda ókkol loi de asé ziyán goráil, yíanor mazé íbar nizor hát asé dé yían íbar nizor zuban aññí de asé uggúa murubbiye moré fúnaiyé. Hári dua goijjó. Toi endilla manúic ehón social mediar mazé luwai táki, zettó ehón zalor mazé órin forer, ARSA-r ikká zettó beggúne support gorédde dahá zar, endilla endilla kessú manúic de asé social mediar mazé luwai táikke de asé, ARSA support goré fán gorí gorí, ARSA-r video foto kessú mazé mazé time faile aní de, kiyólla maincé niyalai no de fán uá. Noite hár time or mazé koumoré hoiyá asé de ki, ziín niki ARSA-r ducmon asé, ARSA-re dei no fare de asé, inoré group or mazé tuáñra no raikkó, Rohingyar group or mazé inoré lati mari niyalai di félo, en hoiyé de yíanolla buli ARSA support goré fán gorí táikke de yían gella hailla sobut faa giyé. Toi íbar hákikot faiyé né? Toi manúic íba edduror manúic niya, toi íba ed asé abar ki tuar? ARSA-r video de foto tuar kiyólla? Ducmoni gorí cúndor gorí fare fán uá. Kiyólla video de foto niyalai dile ARSA-ye maijjé de iín, public maijjé, Mog maijjé, Musolman maijjé hoi banai tanai ore di fare fán eri. Mogolla faida ó fán. Hári zouk, añára to Rohingya ókkole beca beci kúci óiyi, ARSA-r torfóttu 13 tarík óite aijja foijjonto mukabela gorí, edún edún Mog baredde, ítara zubanottú hoiyé de yían fúniyóre beca beci kúci óiyi, beca beci dua gorí, ziín ARSA-re sabet kodom support goré de manúic asé ítara ariya. Toi hár dusára nombor zibá niki Hobis Faisal asé uá, Hundu Barangor. Toi ítar juab de asé, kessú bái ainde diyé de dahá zar, ítar detail to onora zano, íba furana katel de yían. Furana de asé, hoilla de yían onora zano. Toi ítarattú hás gorí gella hailla matá gurani kiyólla ói giyé goi de hobar né. Zibá niki hálitta ódde hámitta hoiyóre nam diyan loiyóre uggúa gella hailla hálak óiye de yá. Militerir gulir mazé. Toi ítarar de asé aró bout zon ítarar fúañti sáñti ól hálak óiye uá. Toi koume zettó gella hailla ekkán furana de asé katel, furana fafi de yían koume ARSA hoó de íba buzí faijjé ror. Ítarar matár mazé de asé sóolore kualor mazé hosu fata dholi diyé fán ói giyé de uá. Yíanolla buli attack gorédde. Yían onora sinta no goijjó, mor Rohingya bái en ókkol. Kiyólla gella hailla koume sobut faiyé de, ARSA hoó de íba ARSA loi miler, Bangladecót muúntu zaiyóre Arkanor zobinot milibó, endilla hoó de yían gella hailla sobut ói giyé goi uá. Mogoré maribó, ar Bangladecót cúndor gorí táibo, Arkanot zaiyóre ítara edde háttú, ARSA edde háttú goríbo, endilla hoi ziyán niki agreement olla duñrera, yían gella hailla sobut óiye koume buzí faijjé. Eto boro ARSA zimmadar, militerir gulir matár mazé kiyólla moilló? ARSA zodi Rohingya koumor hók saá dóiti gile, Rohingya koum loi ettefak óibolla saá dóiti gile, gella hailla militerir gulir mazé kiyólla hákim, giya, hálikka hoódde, hámitta hoódde nam diyan loi de kiyólla moilló? Hálak kiyólla óilo? Sirif ziín ARSA-r fuain ókkol hálak ól, ítara zimmadaror duara aziya Rohingyar en en juan ókkol honó de asé wajá sára hálakiyotir mazé zargói de, jahannamor mazé zargói de. Kiyólla ítara zimmadar zuún asé, uún óilde thiañ hamoinna. Jahannamot zogói mone hoilé jahannamot tolat zogói, ítarattú honó forma nái. Ítararé góille motor buzái diyé, tuáñrar ducmon foila sádat ARSA, tuáñrar ma nek óiye de Mog bagi. Ítarar baade mace mace thiañ der, toi ítara yían buzí félaiye to, toi ítara, ítara hálakiyotir mazé zargói de. Toi Rohingya koumor fathi ARSA loi mille buli hoiyóre, gella hailla Mog bagir fúañti zaiyóre hálikka hoódde hámitta hálak kiyólla óiye? Iín niki ettefak, ette agreement goródde Bangladecór mazé fathi beggún loi Rohingya koumoré bóñt dibolla no foódde. Yar age militeri, Mog bagiré beci ítararé. Abar militerirottu manúic loror, abar militeriré beci ítararé. Abar militerirottu abar Mog bagir zaiyóre gella hailla naka kanga maitté giyé de Mog bagir fúañti ere de asé ARSA-r sóinga ókkol loiyóre baade íte só loiyóre ekkuare jahannamot foóñiccó. Yá keén lage? Rohingya koumor fuaindóre endilla de asé tuáñra honó wajá sára jahannamor mazé duniyattú tiket loiyóre di feródde. Honó uggúa Rohingya duwóddo no gorédde. Ki ítara Rohingya no accíl de né? Sirif ítara zimmadar hóraf óne aziya fuain beggún hálakiyotir mazé jahannamor mazé zargói de. Ó mor Ruáingga juwan ókkol, tuáñra ARSOr fúañti sát nodiyó, morile jahannamot zaiba de, ítarar planning óilde foicá hamon, ar Mog bagir fúañti tákiyóre ziyán gorá fore yían Ruáingga koum loi ducmoni gorón. Ítarar main point óilde yían. Endilla kessú bái endi ARSA r torfóttu uçíle, mani military, ARSA ye Mog bagi edún odún maijjé hoilé biccác no lage. Moge hoilé biccác lage. Te ebar etolla bóli aziya de asé military r hóbor ma tuli ainno, military de asé gella hailla loti hóbor yían fúinne. Te onora channel or mazé góliyóre